Gari guri tlangjak se. Corona rugi nai gari o. Gari gurdi, gari gurdi asa, gari gurdi chale. Gari guri Ompi bazar bathak ridi. Motor stand o. Motor stand o gari bathak ridi thane. Gari guribo motor stand o tongwi ridi dore. Chuchu tini tangwi omo hai khe oro gari gura bathakjak khe aswk borok kulubur kuthung tongkha. Corona already phaijak ha. Chini para gati o sokni phaiwi chwng mana khaikha. Borok sakha, biduni order sara thangmaya hwno. Haini bagwi chwng luku basawaino, elaka basi basawaino chwng bono oro soromaya hi manma khaila. Omo hai no chwng sikharoya. Chwng oro chini o amchai o chwng khe khairwmaya chwng. Age phano sakhlaijak, salaijak. Chini oro colony akroba akroba salaiwi chwng janja area o kebo kwthwino soromaya. Kaham phano wngthung soromaya hai hwnwi chwng oro kok chalaiwi salaijak. Haini bagwi tabuk chwng omono haya kaisa corona ni thwimani bagwi phaiwi phaiwi chwng oro borok khogwi se haikhe sobani si thal khaino phaimango chwng bono manama khaio. Haikhe chini takhuk song phaijaiwi oro hai hai wng tong ha, hai para o phirago sal ha samani bisingo no chwng phaiwi tabuk manama khai phela hai se. করোনা রোগী মারা গেছে। হ্যাঁ। মারা যাওয়াতে এখানে রাত্রিবেলা এলাকার জনগণে দেয় না এখানে কাস্টমার। Sosong koroni jaga. Toile amnira hon kite hota? তখন এটা আইনে দেখবো, প্রশাসন দেখবো। Toile ekhane prosason, SDM sir ba BDO sir aya dekhseni? না, তারা তো এটা কল করা হয়েছে এবং ওই ব্লকের লোক আছে, কথা হয়েছে, কিন্তু তারা না। আর এখন যে জায়গাতে তারা দিছে, এই জায়গাতে তো সরকারি কাজ করা সম্ভব না, কারণ বেলা গেছে। Toile oi last di last মানে প্রশাসন দেখবো কি করে। আর যারা আত্মীয় আছে তারাও তো ইয়ে করতেছে যে আমরা ওখানে আর কিছু করার নেই, তারাও ফালাই দিতে চায়। Last koi ase ekhon? ইয়েতে আছে, অ্যাম্বুলেন্স আছে। Ambulance garite. গাড়িতে আছে। Toile gramer manuj ekhane, ei gramer manuj kita koi? গ্রামের মানুষ ভয় করে করোনা রোগী। তখন কারণ এখানে তারা নদীর সামনে তারা স্নান টান করে, তাহলে গ্রামের মানুষ মানা করতো।